Hola, hola, buenas. Y aquí estamos nuevamente compartiendo un tema que yo considero que es de mucho interés para toda la población en este momento de que estamos pasando momentos complicados, momentos difíciles, momentos de tristeza, momentos de tensión. He decidido tomar temas que sean útiles para ayudarte a sobrellevar momentos difíciles. Ya en un momento hablamos sobre la ansiedad, que es algo muy recurrente en este momento que se está padeciendo. También en otro momento hablamos sobre la hipocondría, que también es algo que se está manifestando mucho precisamente por el temor a enfermar o el temor a morir. Entonces, hay muchas personas que están presentando síntomas de hipocondría, que pues la hipocondría, ¿verdad? No tenemos una base de que sí estamos enfermos, pero sí padecemos los síntomas y hay mucho temor, mucho miedo detrás de eso. Entonces, hoy vamos a hablar de uno de los síntomas que es muy, pero muy, muy, muy común en la población, tanto en niños como en adultos. ¿Qué tal? Soy Marisol Selva, coach de vida y personal, terapeuta floral sistémica, y hoy quiero compartir este tema contigo. Yo de corazón, sinceramente, espero que te sirva. Vamos a tener diferentes aspectos en la presentación. Vamos a ver teoría, vamos a ver cuáles son los síntomas, vamos a ver qué recomendaciones hay y vamos a ver ejercicios que yo te voy a mostrar cómo se hacen para que los hagas tú también en tu casa, y vamos a ver desde la terapia floral qué flores nos pueden ayudar también a esto. Recuerden que la terapia floral trabaja esa emoción que está en desequilibrio y que provoca síntomas físicos. Muchas veces los síntomas físicos, o prácticamente casi siempre, están derivados de emociones en desequilibrio. Más ahora que hay mucho miedo, mucha tristeza, mucho pánico. Entonces estamos manifestando muchos síntomas físicos. Puede ser presión alta, puede ser insomnio, puede ser temblor en el cuerpo, falta de aire, sentir que no podemos respirar. Entonces todo eso, ¿verdad?, provoca síntomas físicos. Entonces la terapia floral trabaja equilibrando esa emoción para que el síntoma desaparezca. Entonces vamos a ver varios aspectos. Le damos la bienvenida a las personas que se están uniendo. Muchísimas gracias por acompañarnos y vamos a empezar. El tema de hoy es bruxismo, tensión mandibular o chirrido de dientes. Quisiera que me compartieran si en algún momento ustedes han padecido o si están padeciendo de ese chirrido de dientes que la gente te dice cuando estás dormida, los dientes los rechinas, ¿verdad? Que los dientes se rozan uno a otro y se rechinan. O de repente estás trabajando o estás haciendo una actividad muy concentrada y cuando querés abrir la boca sentís que te duele y vos decís, pero ni cuenta te dabas, pero estabas presionando tu mandíbula. Entonces ese es bruxismo, tensión mandibular, el chirrido de dientes, que puede ser dormido. Incluso hay niños que están despiertos y están tensionando los dientes. Entonces a eso nosotros le llamamos bruxismo. Tiene diferentes causas. Una de las causas es la tensión. Ahorita estamos viviendo momentos de mucha tensión. Entonces la persona puede apretar la mandíbula y no darse cuenta, y eso provocarle dolor. O
al querer comer también tener dificultad. El nerviosismo, la angustia, el miedo, que es algo que estamos viviendo en este momento, se está presentando muy comúnmente en la familia, y eso puede generar, como les digo, esa tensión mandibular o el bruxismo o el chirrido de dientes. Esto es un acto involuntario. Generalmente no estamos conscientes. Algo importante que tenemos que hacer, pero cuando ya lo detectamos, es la toma de conciencia. Pero eso es un proceso. Pero generalmente se presenta sin que nos demos cuenta. No nos damos cuenta. Dormidos mucho menos, ¿verdad? Que estamos rechinando los dientes. Pero sí, cuando nos levantamos decimos, ay, ¿por qué me duele? Me duele la mandíbula. Y no sé por qué. Y es que pasé rechinando los dientes toda la noche. O presionando la mandíbula. Algo importante que puede ser no muy agradable cuando nosotros nos dormimos y decimos en palabras populares me va bien, ¿verdad? Salivé y la almohada se mojó, pues eso es lo correcto, porque eso significa que tu mandíbula está relajada, que te dormiste y realmente soltaste. Pero si no, hay personas que se duermen y aprietan. Entonces, de repente se va volviendo un hábito. Un hábito. Las personas ahora que están en el teletrabajo desde la casa pueden estar frente a la computadora y están tan concentradas que no se están dando cuenta de su postura, puede ser sus piernas, su espalda o también su mandíbula, y están tal vez haciendo un trabajo y están apretando. Entonces se vuelve un hábito inconsciente, involuntario, pero que está provocando un síntoma. ¿Qué pasa? Que hay algo que se llama amnesia sensomotora. La amnesia sensomotora es que el cerebro, cuando nosotros le mandamos una orden, puede ser consciente o inconsciente, de tensionar, porque necesitamos, ¿verdad? Estamos concentrados. Tensionar, porque estás atento, pero se le olvida al cerebro darle la orden de relajar. Entonces ese músculo queda tenso. Llega un momento en que ha estado tenso tanto tiempo que provoca que duela. Cansancio. Uno dice, pero ¿por qué estoy cansada? Porque has pasado tensa, apretando y no has soltado. Lo correcto es que cuando el cerebro te manda una orden, o tuviste un susto, o una mala noticia, o estás presionado porque tenés que entregar el trabajo, ¿qué sucede? Yo me tensiono, ¿verdad? Pero viene la amnesia sensomotora. Mi cerebro se le olvida decirme que me relaje. Y estoy gastando energía. Ese músculo está tenso, gastando energía. Se está inflamando porque está tenso. Y entonces después decimos, es que ando una pelota, me duele, estoy cansado, no sé por qué, pero es eso. Precisamente es eso. Que se le olvidó dar la orden de relajar. O sea, entonces tenemos que aprender a tomar conciencia de que estamos tensos para relajar. Pero bueno, tenemos que aprender, pero como les digo, es un proceso, porque muchas veces es de manera inconsciente. ¿Qué es lo que hacemos? Recurrimos al analgésico. Pero podemos tomar muchos días analgésicos y sentir que mejoramos en el momento, porque obviamente trabaja el analgésico en el momento, pero después volvemos para atrás, porque el hábito sigue ahí. ¿Ya? Entonces, ¿qué síntomas puede provocar este trastorno de bruxismo, tensión mandibular o chirrido de dientes? Muchas veces vamos donde un especialista del oído, el otorrinolaringólogo, y decimos, es que me duele el oído. Pero todo nuestro sistema está conectado y creemos que es el oído. Y sucede que viene el otorrino y nos manda donde el dentista. Y decimos, pero ¿por qué? ¿Qué tiene que ver? Porque esta tensión me está provocando el dolor en el oído. Y no le vemos relación, pero así es.
puede provocar dolor de cabeza. Todos estos músculos están conectados también con nuestra cabeza. Dolor de cuello y dolor de hombros. Entonces, todo eso está conectado y nosotros podemos pensar que lo que necesitamos es o un quiropráctico, o un masaje, o un otorrino, y nada que ver, porque es la tensión mandibular. También puede provocar mareo. Ustedes saben, tanta energía que estoy gastando que no me estoy percatando de la tensión, que llega un momento en que me afecta y puedo padecer de mareo. Dolor en la cara, dolor en los ojos, incluso en la espalda, porque todos estos músculos están conectados. ¿Qué pasa? Al estar sometido a tanta tensión y no relajar, puedo también presentar insomnio. No me puedo dormir y no sé por qué. También hemos visto características de presión alta y decimos que tiene que ver, pero es lo mismo. Estamos sometidos a tanta tensión, el músculo está gastando esa energía y todo eso que sentimos, que no lo podemos controlar, dolor de oído, insomnio, dolor de cabeza, dolor en la cara, dolor en el cuello, en los hombros, en la espalda, incluso hasta el área de la lumbar. Entonces, todo eso nos provoca ansiedad, porque no sabemos qué tenemos. Y decimos, ¿será que tengo otra cosa? Y no es lo que realmente me está pasando. Entonces, ¿qué pasa? Vamos a saludar a Lauren. Muchísimas gracias por unirte, Lauren. ¿Y qué pasa? Entonces, la ansiedad nos puede llevar a padecer de presión alta. O incluso que se nos baje por la falta de energía también. Nos da dolor a la hora de comer. Entonces, también tenemos dificultad a la hora de alimentarnos, a la hora de masticar nos duele. Si queremos abrir la boca porque es un alimento grande, un ejemplo, puede ser una hamburguesa o un taco, y entonces quiero abrir la boca y me duele. Entonces se me dificulta. Y eso, todos estos síntomas se me vuelven un catalizador más para la ansiedad, que contribuye más a que me tensione más y tensione la mandíbula, padezca de bruxismo y de chirrido de dientes. O sea que es un círculo vicioso. Por eso es importante la toma de conciencia del síntoma, de dónde viene y cuáles serían los elementos para trabajarlo. Obviamente cada persona tiene una razón distinta. Aquí nosotros desde la terapia floral sistémica analizamos a la persona desde su historia, desde su vivencia, desde cómo siente, cómo percibe la realidad, cómo manifiesta su miedo y su ansiedad, y para ver, ¿verdad?, lo que es el origen y qué herramientas le pueden servir. Cada persona es diferente, pero pues aquí estamos hablando de herramientas generales. Entonces, ¿qué recomendaciones nosotros podemos dar? Primero, a la hora de dormir, porque muchas veces el chirrido de dientes se presenta más en la noche en los adultos. En los niños, como les decía antes, sí se puede dar en el día y podemos detectarlo. Pero si el niño está rechinando los dientes en el día, imagínense en la noche. Es mucho peor, mucho peor. Entonces, una de las cosas es a la hora de dormir, reducir la actividad. ¿Qué quiere decir reducir la actividad? Muchas personas están con el televisor y viendo tal vez películas de acción. Obviamente eso no te va a ayudar a relajarte. O en el celular, viendo noticias. Imagínense ustedes si nos podemos relajar viendo noticias en este momento. O en un juego. Fíjense que yo personalmente les puedo contar de que si yo juego algo, creo que lo único que jugué y en los teléfonos de antes era la culebrita, que uno va uniendo puntitos, ¿verdad? Pero
Yo nunca he podido jugar porque en vez, como dicen muchas personas, que en vez de relajarme, me pongo tensa. Porque tengo que estar en actividad para que voy a ganar, que sigue. La verdad es que a mí me estresa. La verdad es que yo nunca he podido jugar, ¿verdad? Ese tipo de juegos. Pero hay personas a las que les gustan, pero probablemente no se percatan de que más bien las está activando. Las está activando a la hora de dormir. Obviamente tu cerebro queda acelerado. Queda acelerado. Recuerdo que una vez venía viajando y venía un niño, se sentó a la orilla mía y en la pantalla puso un juego. Y cada que ese niño ganaba, él brincaba y yo también. O sea, era una cosa increíble. Yo dije, definitivamente yo no soy para los juegos porque más bien me estimulan, me ponen acelerada. Entonces, la recomendación es bajarle la actividad antes de dormir. Por lo menos una media hora antes, cero aparatos electrónicos. Y probablemente puede ser leer un poco, o hacer otra actividad que te guste, tomarte un té, sentarte en un espacio de tu casa que sea agradable y después irte a dormir. Otra de las recomendaciones importantes es cero luz. La luz estimula el cerebro, entonces la luz, cero luz, importantísimo. Otra de las cosas es si practicas técnicas de relajación. Hay muchas personas, ¿verdad?, que les cuesta, pero hay muchas técnicas que son muy sencillas. Por ejemplo, la respiración. Y en la medicina japonesa se dice que como respiras es la calidad de tu vida. Entonces es importante aprender a respirar, porque también muchas veces la falta de respiración, no tenemos una buena oxigenación cerebral y eso también hace de que nos sintamos cansados. Ahora, como venimos hablando con la situación, hay mucha ansiedad y la ansiedad te limita tu capacidad de respirar. Entonces, ejercicios de respiración que son muy sencillos. Si no quieres hacer ejercicios específicos, respirar profundo, sacar el aire, respirar profundo, es decir, respiro tranquilidad, saco el aire, elimino la ansiedad, respiro profundo, saco el aire, voy a dormir tranquila. Entonces, ese tipo, sencillo. Evitar estimulantes, muchas veces, si nos gusta el café, nos gusta el té verde, son estimulantes naturales, ¿verdad? Entonces, o hay gente que toma bebidas energéticas también. Entonces, no tomar después de las 3 de la tarde para evitar estimular al sistema nervioso. Otra cosa es el ambiente favorable de sueño, que tu cuarto tenga elementos que te gusten y que te relajen, ¿verdad? Es importante. Y lo otro es aprender a relajar los músculos faciales y mandibulares. Ahorita yo les voy a enseñar y me gustaría que me acompañen haciendo estos ejercicios para que aprendamos qué puntos vamos a presionar para estimular la relajación física y también estimular la relajación emocional y mental. Voy a invitarlos a hacer 3 respiraciones profundas. Vamos a respirar profundamente, saco el aire, respiramos nuevamente, saco el aire nuevamente, saco el aire. Voy a quitarme los anteojos. Si tienen cerca, si pueden, si no pueden, un poquito de aceite para que la mano resbale y podamos hacer estos ejercicios que los pueden hacer ustedes en su casa todos los días, las veces que sea necesario. Yo trabajo el masaje shiatsu. El shiatsu es el masaje japonés que trabaja los puntos de acupuntura, solamente que yo lo hago con los dedos y la acupuntura es con agujas. Pero la ventaja es que es muy sencillo, pero es muy efectivo y muy profundo,
porque toca puntos que se bloquean a nivel energético. Entonces libera mucho dolor, libera mucho las emociones de miedo, de ansiedad, y también libera y ayuda a que el músculo recuerde que debe relajarse. Entonces son puntos importantes. Entonces uno de los puntos es los que están aquí en este hoyito de los ojos, con el dedo pulgar en este hoyito donde termina la nariz y empieza el ojo. Voy a presionar para arriba, respiro profundo y presiono y saco nuevamente, presionando fuerte, y saco el aire. Si me pueden contar si les dolió, qué sintieron. Es un punto de mucha liberación. Las personas que padecen también de mucho dolor de cabeza, de migraña, este punto sirve mucho. Otro punto es entre las dos cejas. Yo me coloco el pulgar y me doy masaje en círculo. Sigo respirando y saco el aire. Y hago el masaje presionando con cierta presión en círculo. Ese es otro punto. Otro punto es de donde lo hicimos primeramente. Respiramos profundo y resbalamos los dedos debajo de las cejas. Fuerte. Y llegamos a la esquina del ojo y presionamos. Respiramos profundo y sacamos el aire. También tenemos en las sienes, vamos a encontrar un hoyito con nuestro pulgar. Vamos a presionar y a mover en círculo. Respiramos profundo y saco el aire. Otro punto que genera mucha tensión y que trabaja directamente con la mandíbula es aquí. Hay un hoyito con nuestro pulgar igual. Presionamos hacia adentro, respiramos profundo y sacamos el aire. Detrás de las orejas hay un hoyito, ustedes pueden ver dónde está mi dedo, aquí, los dos dedos índices. Ese punto generalmente es doloroso, pero también libera muchísimo, mucha energía bloqueada. Respiramos profundo y presionamos para arriba. Y sacamos el aire. Otro punto en la mano. Si ustedes se fijan, les voy a enseñar mis manos. Yo no manejo uñas largas porque no puedo. Cuando mis pacientes vienen, yo los toco para que ellos se vayan más liberados a nivel de energía bloqueada y a nivel emocional también. Entonces yo pues no manejo las uñas largas. La que tiene las uñas largas, pues lo importante es trabajar con la yema de los dedos. Gracias a las que se están uniendo y me gustaría que me digan cómo les va con los ejercicios. Entonces vamos a continuar. Aquí nosotros tenemos un punto entre el pulgar y el índice. Aquí van a sentir, van a presionar, el pulgar va aquí y el índice, y van a presionar. Tiene que doler. Si te duele, estás en el punto correcto. Y vas a masajear. Vas a respirar profundo y sacas el aire. Vamos a la otra mano. Igual, el pulgar aquí y el índice. Respiramos profundo. Y sacamos el aire. Sí, Ryan, duele. Y precisamente es importante que duela, porque es un punto que acumula muchísima energía. Ese punto trabaja cabeza, trabaja depresión y trabaja síntomas de estómago.
Entonces, si padeces de mucho dolor de cabeza, de insomnio, eso sí te va a doler, pero si estás en el punto que duele, estamos en el punto correcto. Exactamente. Ahora, otro tipo de masaje es aquí, ¿verdad? Donde termina el ojo, más hacia la cabeza y presionamos para arriba. Respiramos y sacamos el aire. Bien, ahora aquí, debajo de la nariz, bajamos alrededor de la mandíbula y terminamos donde empieza la oreja. Nuevamente, seguimos respirando. Otra vez. Bien. Ahora, los 4 dedos, donde terminamos ahorita, bajamos, respiramos. Como jalamos y como que estamos rascando con la yema de los dedos. 2 veces hasta la barbilla y nuevamente respiro y jalo. 3. Otro. Debajo de la barbilla subimos, respiramos y bajamos. Hasta aquí, nuevamente. Y nuevamente saco el aire. Siempre es importante, ¿verdad?, que siempre trabajemos los dos lados. Otra forma es también apretar. Si se fijan, donde empieza la oreja, aprieto. Voy apretando, apretándome el cuello. Este es el músculo esternocleidomastoideo que duele muchísimo. ¿Por qué nosotros nos duele el rostro, el cuello y los hombros? Es nuestra cara, es nuestra presentación. Y muchas veces, depende de tu personalidad, te reprimís, no expresás y tensionamos. Entonces, igual hacemos al otro lado, apretando. Correcto. Para el cuello, me voy a dar un poco de vuelta. Podemos empezar aquí. Respiramos y hacemos esto y unimos. Nuevamente. 3. Otro es este músculo que ya lo masajeamos, ¿verdad? Apretando. Igual, donde termina, la oreja, como que lo alisamos. Respiramos y sacamos el aire. Igual al otro lado. Como les decía, siempre es importante los dos lados. Lo alisamos. Los hombros, vamos a usar toda la mano y nos vamos a apretar. Y al otro lado. Quiero que me cuenten cómo les fue con estos ejercicios. Yo me siento súper relajada. Sí hay puntos que duelen, pero después yo le digo a las personas que me consultan, que vienen a mi clínica o que también hacemos terapia en línea, que en el momento te va a doler un poco, pero después vas a sentir la liberación y definitivamente que es delicioso. Y es un automasaje. Si ustedes ven, es sencillo, no lleva mucho tiempo y lo pueden hacer en el momento que ustedes sientan que necesitan. Y sí pueden ver cómo la mandíbula, doloroso pero rico, exactamente, la mandíbula se relajó. Otro ejercicio para la mandíbula
siempre respiremos porque es importante mandar oxígeno a nuestros músculos, a nuestro cerebro, es mover de un lado a otro la mandíbula. O sea, el superior y el inferior para un lado y para el otro. ¿Ya? Y van a ver qué cosa más rica. Otro punto es aquí, donde termina el hueso, y presionamos para arriba, respiramos y sacamos el aire. ¿Ven? Y hay otro ejercicio, que es un ejercicio de yoga, creo que se llama el de león, no me acuerdo qué es. Abrir la boca lo más que podamos, respiramos. Y van a sentir qué cosa más rica. Entonces, espero yo, sinceramente, yo sí me siento relajada, me siento muy bien, que estos ejercicios les sirvan cuando ustedes sientan que tienen dolor, o incluso aunque no lo sientan, porque como les decía, puede ser un síntoma involuntario, inconsciente, que hagan estos ejercicios antes de dormirse y al levantarse, y van a ver que cómo va a cambiar la calidad de su día y la calidad de su noche. Ya entrando en la terapia floral, nosotros en la clínica, en mi caso yo incluyo las esencias florales para el paciente, pero igual para las personas que hacemos terapia en línea, yo les puedo indicar si son de otro país donde las pueden adquirir. Así que esta herramienta es importante que la conozcamos, porque recuerden que trabaja la emoción en desequilibrio. Entonces tenemos, por ejemplo, Centauri. Centauri es una flor para esa persona que se somete, que otras personas la pueden someter a una situación que no le agrada, pero que no sabe cómo decir que no, le cuesta decir que no. Entonces se frustra, se puede padecer de resentimiento también, y entonces esta flor le ayuda a liberar, porque esa sensación de frustración puede hacer que tengamos tensión mandibular. La otra es verbena, que también se puede molestar. Verbena es esa personalidad que siempre está queriendo salvar al mundo con toda la buena intención. Pero, por ejemplo, yo conozco una persona que vive molesta porque la gente no se cuida, porque la gente no se pone mascarilla, porque la gente no entiende, porque la gente. Entonces, esa es la verbena. Pero si es por su bien, pero porque no entiende. Entonces, se frustra, se enoja. Entonces, por las injusticias o porque la gente no comprende, porque ella lo que quiere es transmitir ese mensaje de salud, de bienestar para todos, pero se frustra y se molesta porque la gente no entiende. Entonces, ahí tenemos a verbena, y verbena ayuda a regular eso. Es como ayudar a la aceptación, ¿verdad? De que no podemos controlar todo y no podemos controlar a los demás. Entonces, esa tensión, ese enojo te provoca el malestar, la ansiedad, el chirrido de dientes, la tensión mandibular, el bruxismo, que es de lo que estamos hablando. Otra flor también que tenemos, que Bish. Bish es el crítico. ¿Conocen a alguien que todo lo critica y a todo el mundo critica y solo él va a hacer bien? Ese es Bish. Obviamente vive criticando, vive en la crítica, vive molesta, vive. Entonces ahí tenemos también otra causa de por qué nos puede doler, por qué podemos apretar, por qué. Bish es como esa personalidad que quiere controlar, ¿verdad? O que como no puede controlar, critica. Tenemos a Agrimony. Agrimony es esa personalidad que sufre. Por ejemplo, en mi caso yo soy Agrimony. A mí me costó encontrar cuál era mi flor de personalidad. Yo soy Agrimony porque yo siempre me van a ver alegre, siempre, pero cuando tengo un sufrimiento o una preocupación, yo no la expreso. Yo soy así, toda la vida he sido así, y no es malo. El punto es de que puede ser que me sienta atormentada, sola, y no lo expreso. Entonces dicen, la Marisol siempre está bien, la Marisol siempre es alegre, la Marisol. Y lo que pasa es eso, que estoy viviendo solita y atormentada por dentro, tal vez la preocupación que yo tengo. Entonces, Agrimony me ayuda a ser como más genuina, a vivir esa felicidad que sí proyecto y que sí es real, pero a vivirla de manera más genuina.
y más tranquila. Generalmente Arimony también está muy indicada en personas que son que tienen problemas de adicción, a lo que sea, ¿verdad? Porque lo que pasa es que derivan en una adicción eso que no pueden controlar. También las que tienen tic nervioso, y en este caso pues es la flor como por excelencia para lo que es el chirrido de dientes y la tensión mandibular, porque es esa personalidad que no expresa. Tenemos violeta de agua, que violeta de agua lo que hace es encerrarse, no quiere ver a nadie, no le gusta el contacto con los demás, pero también esa soledad no es saludable. Entonces eso también la puede llevar, que si la visitan, que si la llaman, que se molesta, porque le gusta estar sola y no quiere que nadie la moleste, entonces también ayuda, ¿verdad? Otra es white chestnut. White chestnut es una flor para esa, y creo que hoy desde mi clínica yo lo puedo decir, desde mis pacientes, que hay mucha verborrea mental. Ya no es verbal, que lo hablamos, no, mental. O sea, estoy todo el día con una idea que no me deja tranquila. Y la vez pasada que hablamos de la hipocondría, hablamos de eso. Y white chestnut es esa personalidad que no para de pensar. Pero ojalá fueran pensamientos tranquilos, ¿verdad? O de alegría, o de ver oportunidades. No, son pensamientos negativos, pensamientos de miedo. ¿Qué va a pasar? ¿Y ahora qué vamos a hacer? ¿Y ahora está pasando esto? ¿Y ahora está pasando el otro? Y entonces esa mente no descansa. Esa persona obviamente está cansada. Y en la noche va a seguir ese cerebro en lo mismo. Y ahí viene la tensión mandibular y el chirrido de dientes, el bruxismo, el dolor. Entonces, para esa verborrea mental, como digo yo, el OAC es esa persona que se autoexige, que no se permite descansar, que no se permite, son de las que se molestan cuando se enferman, porque consideran de que no pueden parar, no tienen permiso de parar, tienen que hacer todo como debe de ser, son súper, y se muerden por dentro, porque también parte de la tensión mandibular puede provocar que te mordas, te mordes las mejillas por dentro, también, eso tiene que ver mucho con esto del bruxismo, va acompañado y tiene que ver obviamente con ansiedad, tiene que ver con falta de control, miedo y qué sé yo. Entonces, ahí tenemos estas diferentes esencias, como les decía, si están fuera del país, nosotros les podemos indicar dónde las puede adquirir, pero las esencias son basadas y indicadas de acuerdo a la personalidad, la situación personal y la historia del paciente. No es tomar por tomar. Hay que identificar yo, ¿qué quiere decir yo? ¿Qué quiere decir yo? Escribirme para comprender. Entonces, ese es el mensaje de hoy, ¿verdad? Espero que todos estos ejercicios les sirvan. Yo les quiero decir que nosotros estamos atendiendo en línea para personas que no están en el mismo país o que están en otra ciudad que no nos podemos mover, y también estamos atendiendo presencial. Yo tengo un programa de 5 sesiones. En esas 5 sesiones nosotros trabajamos desde la situación actual, que es tu síntoma actual, lo que te está incomodando, lo que te está doliendo. Mucho estamos trabajando situaciones de duelo que provocan muchos síntomas, ¿verdad? Y hasta llegar al origen, damos herramientas terapéuticas, obviamente las esencias. Y esto, yo antes al comienzo, que empezó lo de la virtualidad, yo no creía que pudiéramos conectar en línea, pero fíjense que sí. Y si ustedes ven ahorita, si ustedes hicieron un ejercicio, fíjense que sí se puede, y realmente ha sido una gran herramienta para poder atender personas que no pueden acceder, ¿verdad?, de manera presencial. Entonces, yo tengo ese programa de 5 sesiones. Cuando nosotros lo terminamos, ya se llevan un ebook o un resumen terapéutico
cómo iniciaron y cómo terminaron todo el proceso, su transformación, cuáles eran sus creencias limitantes, cuáles eran los síntomas físicos, cómo mejoraron, con qué herramientas para que puedas seguir progresando y transformándote. Porque mi eslogan es transfórmate con amor. Yo sí creo sinceramente que nos podemos transformar siempre y cuando nosotros estemos en la disposición de hacerlo. Yo me pongo a la orden. Si te interesa, me puedes escribir. Estoy a la orden con gusto y quiero que sepas que vamos a seguir compartiendo herramientas para ayudarte a sobrellevar esta situación. Dice Royan, jaja, soy la última, la que no se permite descansar, siento que pierdo el tiempo y la vida se me va. Así es. Así es, y eso genera frustración, incluso resentimiento conmigo misma, me vuelvo autocrítica, me tensiono, eso me genera ansiedad y vienen los malestares físicos, como la tensión mandibular, el bruxismo, ¿verdad? Y el chirrido de dientes, que es el tema de hoy. Si tienen alguna pregunta, si tienen alguna duda, aquí estoy para apoyarlos, apoyarlas. Y quiero agradecerles de corazón que me han acompañado. Las personas que lo van a haber grabado, igual estoy a la orden. Y pues les agradezco mucho. Gracias también a vos por estar aquí. Bien, entonces me despido ahorita. En 20 minutos vamos a tener la transmisión en la cuenta de Instagram de Sin Miedo a Ser Diferente y desde esta misma cuenta de Facebook sobre el tema de qué herencia emocional estamos dejando a nuestros niños. La cuenta Sin Miedo a Ser Diferente es la cuenta que yo llevo, que tiene que ver con la historia de mi hija Antonella conmigo, ¿verdad? Que es una niña con síndrome de Down, y estoy compartiendo muchos temas que tienen que ver con todos los niños, porque todos los niños son iguales, ¿verdad? Entonces, aquí en 20 minutos nos conectamos en la cuenta de Sin Miedo a Ser Diferente y en esta misma cuenta de Facebook. Muchísimas gracias, estoy a la orden, cualquier consulta me escriben. Gracias.